Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Mardi le 3 Avril. Nou a bann gran tit pour konmanse. Prezidan Danny Faure i demann Lasanble Nasyonal pour aprouv nominasyon trwa nouvo minis. Sekreter Deta pour Eliminasyon Lapovrete i dir ki redevlopman Cocatel Estate pou konplete sa lannen. Mosyon pour konstri en lopital spesyalize lo en bout later an alan Providence i ganny laprouvasyon Lasanble Nasyonal. E aletranze, gouvernman Sidafriken i deklar 3 zour dey nasyonal swivan lanmor Madanm Winnie Mandela. Nou a bann detay aprezan. Prezidan Danny Faure in ozordi ekri Speaker Lasanble Nasyonal pour rod laprouvasyon Lasanble an akor avek lartik 69(2) Konstitisyon pour lapwentman trwa nouvo minis. Sa trwa dimoun ki'n ganny nominen i Msye Patrick Payet, Madanm Luciana Lagrenade e Msye Billy Rangasamy. Ansyen Minis Ladefans Ogilvy Bellamy in mor ozordi apre en long maladi. Msye Bellamy ti Minis Zafer Enteryer depi 1977 ziska 1979, osi byen ki Minis Lazenes e Defans e Sef Lafors Defans depi 1979 ziska 1986. Ek retour sistenm miltiparti boner dan bann lannen 90, Msye Bellamy ti form son parti politik, Parti Liberal Sesel. Dan en kominike, Prezidan Faure in eksprim son senpati pour madanm, zanfan e fanmir Msye Ogilvy Bellamy ki ti mor ver midi. Prezidan Faure i dir ki Msye Bellamy in kontribye enormeman anver devlopman Lafors Defans Pep Sesel, osi byen ki dan lezot domenn pandan son letan dan gouvernman e osi konman en sitwayen prive. Kwa ki bann klib wildlife in fer dan bann lekol e ki bann fri ki in aporte, sa i bann size ki Msye Terence Vel in diskite avek Prezidan Danny Faure State House bomaten. Prezidan Faure ti'n envit Msye Vel pour felisit li formelman apre ki ti'n ranport en pri Commonwealth resaman apele Commonwealth Point of Light. Msye Vel ti ganny sa pri pour travay volonter eksepsyonnel ki in fer pour fer marse bann progranm lanvironnman dan bann lekol pour bann zenn. Prezidan in vreman kontan, in very happy pour war en Seselwa in ganny sa award. Nou'n koz lontan, longman lo sa award. I ti'n vreman apresye, ou kapab dir. E depi ler ou'n ganny sa award, ou'n ganny okenn feedback avek lezot dimoun, konmsi? En kantite. Mon'n ganny en kantite feedback, congratulation avek, akoz parey mon'n dir, sa award i en award pa zis mwan, i en award ki mon partaz avek lepep Seselwa. E mon'n ganny bokou feedback avek bann dimoun ki dir, "You deserve it, keep it up." E sa in donn mwan lankourazman pour mon kontinyen fer bann travay volonter ki mon pe fer. Bon, okenn plan la pour lavenir la, ki mannyer pou konmsi travay avek bann wildlife club pli tar? Wi, ben sa i plan se mon ti a voudre enspir plis bann zenn, sirtou bann etidyan ki pe lekol dan Environmental Science, Liniversite Sesel. Mon plan se enspir zot plis pour zot annan plis Seselwa ki anbark dan sa profesyon lanvironnman, konservasyon, akoz sa pti pei tre frazil, unique by a thousand mile, ekosistenm tre frazil. Alor nou bezwen Seselwa, nou annan en ta etranze ki pe fer sa louvraz Sesel, nou ti a kontan i ganny ranplase par bann Seselwa. Redevlopman kominote Corgat Estate pou konplete sa lannen. Se Sekreter Deta pour Eliminasyon Lapovrete ki'n donn sa langazman bomaten. Anbasader Dick Esparon in dir ki par Septanm, dernyen e pli gran group zabitan Corgat Estate pou bouze pour al Perseverance pour dernyen faz devlopman Corgat Estate kapab konmanse. Konman par son vizit dan distrik Mont Fleuri, Prezidan Danny Faure ti vizit Corgat Estate boner lannen pase. E swivan sa vizit, en task force ti ganny etabli. I annan 10 rekomandasyon ki sa task force pe enplimante avek bi fer kominote Corgat Estate vin en landrwa kot i gou pour viv. Corgat Estate i ankor pe fer fas avek bokou problenm sosyal, par egzanp, trafik drog, dimoun ki pa travay, prostitisyon, parmi lezot. Dan sesyon Konsey Minis Merkredi pase, ti annan en konsansis ki par tou bann lazans ki pe met sa zefor neseser pour amelyor kondisyon lavi bann zabitan Corgat Estate. Ler i ti koz avek lapres semenn pase, Depite Sekreter pour Zafer Konsey Minis ki responsab pour Polisi, Margaret Pillay, ti fer resorti sa pwen. Prezidan in deside ki pour fer, pour amelyor sitiasyon lavi dan Corgat Estate i en priyorite nasyonal e in demande ki tou minister, tou bann lazans ki annan pour fer avek sa bann rekomandasyon, zot double zot zefor. So, annefe, se ki zefor pa'n ase dan sa term ki zot in raport lo la. Me Sekreter Deta pour Eliminasyon Lapovrete in dir ki sa pa neseserman leka. Anbasader Dick Esparon in dir ki tou lazans lo task force pe travay ansanm pour asire ki par lafen lannen, dimoun pou vwar en nouvo Corgat Estate diferan avek sa enn ki egziste konmela. Lannen pase, bann lazans ti annan serten problenm bidzeter. Akoz sa issue ti fek leve, bidze ti'n fini pase, pa ti kapab fer bokou keksoz pour amelyor sitiasyon. Me sa lannen nou konnen se bann keksoz ki pe arive. Se pour sa rezon nou pe fer lapel, nou'n anmenn sa papye devan Cabinet, e nou fer lapel avek tou bann minister, bann minis ki devan Cabinet, pour ki sa lannen i lannen kot nou fer keksoz arive Corgat Estate. Akoz bann dimoun pou pe deplase sorti, bann landrwa pou pe ganny clear, klersi, pour ki bann nouvo lakaz, bann lezot lakaz i monte, ki pou permet ler bann dimoun i retournen, i annan en nouvo lanvironnman Corgat Estate. Enn bann rekomandasyon pour amelyor kondisyon lavi Corgat Estate se nouvo lakaz pour bann zabitan. Sa pe arive, i annan nouvo flat ki pe ganny konstri, me i osi annan serten zabitan ki'n ganny nouvo landrwa reste en pe lannen pase dan bout anler Corgat Estate. Mon santi normal, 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 byen menm. Si mon tonbe, mon lavan feride, si mon tonbe andeor, mon ganny tansyon. Si mon tonbe, mon vwazen i vin ed mwan. Avan ler mon fiy vini la, mon vwazen i ed mwan, move. Tou mon bann vwazen ki la, i get mwan. Me depi ler konmsi ki mon'n arive isi, mwan se tre byen ziska prezan. Mwan, mon pa fatig mwan, konmsi dire. Ler mon'n fini apremidi, mon tonm dan mon pti fotey la. Mon relax. Ler soley tro for, mon sanz pozisyon. Mon al laba lot kote. Napa personn konmsi ki vin fatig mwan la. An Zen sa lannen, 30 flat pou pare Ile Perseverance pour en group zabitan Corgat Estate reste tanporerman pandan ki lot faz devlopman i konmanse. Bokou zabitan Corgat Estate i siport bann devlopman pour zot kominote. Mon reste ek mon manman, mon zanfan, mon ser, mon frer. Konbyen zanfan ou annan? Mon annan de zanfan. Corgat Estate en bon pe letan ti pou annan devlopman. Prezan ki mon war konmsi bann dimoun pe fer devlopman, en. Apre, mon war i normal zot fer devlopman, konmsi dimoun a ganny nouvo lakaz, nouvo keksoz. Ler mon ti vin reste isi, 28 an pase, mon sorti la, mon ti al lafet Port Glaud, mon ti pous mon laport. Ozordi zour, mon sorti la, mon al kot klinik, mon bezwen tak mon laport si napa dimoun la. Ou met en gro, ou lav en goni, ou met anpandan. Si ou pa pe veye, san mete pase i pran. Mon ti a voudre letan nou lakaz i redevlope vilaz, i napa bann keksoz. Nou viv parey nou ti abitye viv lontan Corgat. Bann zabitan ki dan bann housing estate gouvernman, in ler osi pour nou aret reste pasiv. I nou lakour sa, i nou lanvironnman. Nou pa kapab toultan ekspekte dimoun sorti deor vini, vin ed nou organiz landrwa. Nou bezwen konmans met nou lipye ater. Ki mannyer dimoun i kapab asiz lo peron, fim lo peron, etsetera, e ou pa dir li nanryen, personn pa fer nanryen? Napa lazans gouvernman ki pou vini deryer, asiz devan nenport tou lakaz, pour fer sir ki keksoz i arive dan en fason dibyen. Nou sitwayen, nou bezwen konmans met nou lipye ater e pran nou responsabilite, fer sir ki nou fer en vilaz, nou reste dan en vilaz kot i gou pour nou reste. An Septanm dernyen, en pli gran group zabitan Corgat Estate pou al Perseverance pour fer plas pour dernyen faz redevlopman. Par lannen prosen, Corgat Estate pou annan en nouvo fasad, konplet avek bann servis ki en kominote modern i bezwen. Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam, ti dan Lasanble Nasyonal apremidi, kot i ti'n vin reponn en kestyon prive sorti kot dirizan lopozisyon. Sa ti baze lo size lakonpannyen AMSA ki pe okip unit dyaliz kot Minister Lasante ek nouvo sant dyaliz prive Renaissance. Msye Ramkalawan i dir ki annan serten konsern ki bann pasyan ensi ki bann travayer lasante in fer sorti lo diferan standar ant sa de sant ki ofer servis dyaliz. Dan son larepons lo sa size, Minis Jean-Paul Adam ti fer resorti ki annan en kantite pasyan ki pe fer dyaliz e ki sa unit dyaliz kot Lopital Sesel i fer 2000 sesyon par mwan, e sa i enkli lo Mahé ek lo Praslin. Lo Mahé, servis ki AMSA i ofer i konmans ver 5h30 bomaten, dezyenm 10h e lot i fer aswar. E Minis Adam i dir ki sa i enn bann konplent ki pasyan i fer sorti, lefet ki zot dir ki ler pa konvenab pour zot. Personnelman, mwan mon'n vwar serten pasyan ki'n met devan serten konsern, e, me nou konsern ki nou annan ziska prezan, se ki sa bann konsern sorti kot en pwennvi medikal pa ankor ganny dokimante dan en fason sistematik e ekri. Ki nou pe fer lo nivo Minister Lasante, se Lotorite Lasante Piblik, Public Health Authority, pe organiz en meeting Zedi sa semenn ant Renesans ek AMSA, kot nou pou demann Renesans pour li dokimant bann ka kot i santi petet ki nivo tretman, dapre zot analiz, i pa lo sa standar. Pour le moman, nou napa en levidans, mon kapab dir, konkret oubyen obzektif pour dir ki annan en mankman an term sa standar. Nou pou annan en reportaz detaye lo sa size dan en prosen bilten. Antretan, touzour dan Lasanble Nasyonal ozordi, Lasanble in aprouv mosyon pour konstri en lopital spesyalize lo en bout later an alan Providence. Sa ti premye size ki bann manm ti diskite bomaten, e sa ti annefe en mosyon ki ti'n prezante depi Merkredi pase par MNA pour Plaisance, Msye Clive Roucou. Parey Merkredi pase, ozordi bomaten osi, lamazorite manm lo toulede kote latab ki ti fer bann lentervansyon lo sa mosyon ti siport propozisyon Msye Roucou. Pour fer rapel ki dan mosyon Msye Roucou, i ti pe demann gouvernman pour idantifye en partner apropriye pour konstri en lopital spesyalize lo sa bout later an alan Providence ki Msye Roucou in dir ti'n deza planifye. E ki sa lopital i ava ed Seselwa ganny en meyer servis medikal e menm etranze a kapab vin servi. Pandan son lentervansyon pour siport sa mosyon, dirizan lopozisyon, Msye Wavel Ramkalawan, ti propoz plizyer lezot brans lasante ki kapab ganny azoute dan sa lopital spesyalize. Parey en sant ki tret diferan kanser, enn ki pou tret bann maladi ki asosye ek leker, e osi en sant dyaliz. E sa, Mr Speaker, se de maladi ki plis dimoun i mor avek, ki pli o. Leker i premye, kanser i dezyenm. Alor, nou ti ava annan keksoz spesyalize. Lot keksoz ki, lot spesyalite ki konsern mazorite Seselwa, se ortopedi. Bann zafer lezo. Ou ganny bokou dimoun ki al zisteman deor pour al fer loperasyon, I mean, zot ganny douler dan zot lipye, apre i dir avek zot, zot spine i annan problenm ladan, ki parey mwan mon ti gannyen. Nou ti ava kapab annan nou en bon sant ortopedik kot dimoun ti ava kapab gannyen. Lo son kote, dirizan zafer gouvernman, Msye Charles de Comarmond, ki ti osi siport sa mosyon, in dir ki Minister Lasante in fer bokou progre dan bann diferan servis ki ofer manm piblik, e alor sa lopital spesyalize i a vin en lot nivo son progre. Sa lot nivo, i pa pou depan lo nou tousel, lo gouvernman. Zisteman, i bezwen sa bout prive. In ariv ler la, i kler, sistenm in ouver, e sa bann envestiser bezwen vini. E la, la bann posibilite, e nou, nou pe trenn lipye dan sa direksyon. I enportan. I enportan ki nou sistenm i fer sa bout an plis. E ki sa lopital la ki nou pe koze, i kapab annan enn, i kapab annan de, i bezwen, nou, lepep i bezwen war li pe arive en pe pli vit. Apre bann lentervansyon, loter mosyon, Msye Clive Roucou, ti fer son konklizyon kot in dir plizyer manm piblik in apros li pour siport sa mosyon e ki lamazorite bann manm Lasanble Nasyonal in vwar lenportans pour konstri en lopital spesyalize Sesel ki a konplimant bann servis ki Minister Lasante pe ofer manm piblik. En tel fasilite, parey diferan manm in met devan, ki sa benefis finansyel i pou vreman gran. Kot Seselwa ki ti pe al aletranze pou war ki pou napa sa gran perdi dan lakantite larzan ki zot pou al avek. Nou'n war benefis familyal, koman sipor moral, ler en pasyan pou fer son entervansyon isi menm Sesel, kot Onorab Ramkalawan in koz en pti git lo la oparavan. Kot nou war tretman i kapab pli o kalite, me lenportans lavi lafanmir, sipor moral i nimero enn. Lasanble Nasyonal in aprouv mosyon Msye Roucou pour konstri en lopital spesyalize lo en bout later an alan Providence, kot 24 manm ti an faver. Labank Barclays ti bezwen evakye son bann travayer ek kliyan ki ti dan labank bomaten, swivan rapor en problenm elektrik dan zot sistenm. Sa lensidan ti ariv ver 11h15 bomaten kot brans Labank Barclays lo Laveni Lendepandans. Swivan sa lensidan, labank ti fermen e bann travayer ti ganny mete tanporerman dan lezot brans sa labank. Kliyan ti ganny demande pour servi bann lezot brans ki dan lavil e osi bann masin ATM pour fer zot tranzaksyon. Tar apremidi, Barclays ti enform SBC ki sa problenm in rezoud e ki biznes i kontinyen demen parey labitid. Lanket pe kontinyen pour konnen kote gaz amonya ki ti ganny dekouver dan sistenm desarz ki plizyer lakonpannyen dan zanmirant Por Lapes anvil i konekte avek i sorti. Sa lensidan ti ariv Vandredi swar semenn pase. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz i dir zot pou zwenn avek bann lakonpannyen ki servi gaz amonya dan zanmirant Por Lapes anvil kot sa lensidan ti arive, sa i IOT, Oceana Fisheries ek Sea Harvest. Avan lasemenn i fini, Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz pou donn detay lo lekel ki responsab pour sa lensidan. Letid i montre ki dimoun isi Sesel i annan en bon konnesans lo sa ki en pti zanfan i bezwen pour li kapab devlop byen. Par egzanp, i enportan ki en pti zanfan i ganny en bon swen lasante, proteksyon sosyal, lespas pour li devlop son abilite fizik, parmi lezot. Se Lenstiti pour Petite Enfance, IECD, ki'n donn sa bann detay swivan en letid ki'n fer avek bann dimoun ki travay e viv tre pros avek bann pti zanfan. Nesans ziska 7 an i ganny konsidere konman laz petite enfance, en staz ki Lenstiti pour Petite Enfance, IECD, i dekrir konman tre enportan dan devlopman en zanfan. Pour bann paran ek bann lenstitisyon ki travay pros ek zanfan, i alor enportan ki zot annan bon lenformasyon pour pli byen pran swen e edik sa bann pti zanfan. I manda IECD pour fer sir ki lenformasyon i ariv kot sa group dimoun. Pour kapab fer sa, IECD i fer en letid tou le 2 an pour gete ki kantite dimoun i konnen. Sete konsiltan Egbert Benstrong ki'n travay lo sa survey pour IECD, ki ti donn rezilta dan prezans Minis pour Zafer Lafanmir, reprezantan Minister Ledikasyon, parmi lezot envite. En premye letid ti fer an 2015. Nou ti'n set en target 60% alepok, e nou ti zis ariv 60% dimoun ki ti annan konesans akseptab lo bann issues ki relye avek early childhood. E i annan pa mal lentervansyon, e bi sa vwayaz se pour nou vwar si sa bann lentervansyon, sa bann dyalog, sa bann konversasyon ki nou annan dan sa de dernyen lannen, si in enpakte lo konesans sa bann dimoun pour fer en diferans. E nou'n vwar pour dir wi, in fer en gran diferans. Ledikasyon, lasante, proteksyon sosyal zanfan, paran ek lakominote ti sa kat tenm ki IECD ti bezwen lenformasyon lo la, e bann manm Lasanble Nasyonal, ladministrasyon distrik, ansenyan, ners, parmi bann dimoun ki annan sant daycare, parmi lezot, ki travay tre pros avek zanfan ki ti ranpli en kestyonner. An tou, 956 ki ti partisipe. E ladan, 88% in montre ki zot annan en bon konesans ki en zanfan i bezwen pour son bon devlopman. Lot faz aprezan, se pour travay avek dimoun ki drafte polisi. Resers in demontre ki si ou envesti dan petite enfance, ankor dan en 10, 20 an, sa ki ou gannyen an retour i depas sa ki ou'n envesti. Me si nou pa envesti, nou pou end up avek sosyete ki avek en ta problenm. Nou tann sa preski toulezour lo medya. So, i enportan ki nou convince bann decision makers, bann dimoun polisi, ki nou bezwen regard byen sa issue funding, swa ledikasyon, swa lasante, ki nou bezwen envesti dan sekter early childhood. Osi kot sa rankont, IECD ti prezant en tyek avek lorganizasyon Make a Child Smile. Sa tyek en sonm 18 000 roupi, larzan ki IECD ti ranmase ler i ti fer en sponsored walk, pou al pour Nathan Laporte ek Sharib Marie. Nou'n anvi fer en keksoz pour montre ki IECD, nou pa zis fer forum ouswa meeting, bann keksoz koumsa, nou osi sey ed bann manrmay as much as possible. Bann envite osi ki ti la ti fer en kontribisyon apar pour Nathan. Ti annan en lanbyans azite semenn pase dan laboutik liv Giraffe lo Eden Island. En group zanfan sorti lekol primer Plaisance ti pe ganny en liv pour nanryen oubyen a en pri redwir. Sa i atraver en proze pour zanfan dan tou bann lekol Leta kot laboutik liv Giraffe in distribye token pour liv dan bann lekol a lokazyon Lazournen Mondyal pour Liv ki le 1 Mars. Zanfan i annan ziska le 23 Avril pour kolekte zot liv. Pa toultan ki zanfan i ganny sans swazir en liv dan laboutik san peye. Sa group zanfan lekol primer Plaisance in kapab fer sa. Avek sa token, zanfan i kapab swazir enn parmi en seleksyon liv pour nanryen. Sinon, zot osi kapab pran lezot liv ki pa dan sa kategori, e menm la, zot pey 25 roupi an mwens. Chloé, ki dan P2, li, in swazir liv Brain Freeze. Akoz ou'n swazir sa liv ou? Akoz pour mwan, li pou fer mon leson. Pou fer ou leson byen? Donk, akoz ou kontan sa enn? Akoz i annan ledikasyon ladan. Responsab laboutik Giraffe, Mourad Dagdela, i dir ki ziska prezan, apepre 1000 zanfan in vin sers zot liv. You see the excitement in the kids. We had this in the last week, every day, couple of schools that came to pick up their books. It's just to share the love of reading and to get the kids the enjoyment of reading, selecting their own books and get the habit. And we know that that's gonna change their life for sure. Open the imagination and loving reading, discovering new ideas. Those are not like any book. Those are real, real great stories and great books that children can enjoy. Direktris lekol Plaisance, Miss Thérèse Athanase, li osi i santi ki aktivite koumsa i ankourazan pour bann zanfan. I en konmansman kot zot pou annan en liv, zot pou konmans asize, pou konmans adapte zot ek sa liv, konpran sa liv, konpran lir. Pa tou zanfan ki ganny loportinite pou annan en liv, pou asize, pou annan letan pou lir. E nou, nou pe esey kiltiv sa kot lekol. Kot manrmay i vini, i annan zot liv, zot lir. Me par kont, bann ki napa, nou fer provizyon pour zot ganny liv, pour nou kapab build the culture of reading. Parey parol i dir, napa en lot zanmi pli bon ki en liv. Sirman, nouvo zanmi sa bann zanfan ava ed zot dekouver bann konesans ek lezot larises ki annan dan literatir. Pandan lanket ki Ziz Renaud pe fer dan lanmor en prizonnyen lopital, en zofisye prizon in dir ki mannyer trafiker drog i fer drog antre dan prizon malgre ki annan sekirite. Lo dezyenm zour sa lanket dan lanmor Steve Khan, en manm fanmir in dir ki annan zofisye prizon ki fourni drog bann prizonnyen. Depite Sirentandan Samir Ghislain e zofisye byennet sosyal kot prizon Elsa Nourrice ti de dimoun ki ti donn levidans ozordi. Zot in dekrir ki mannyer drog i antre dan prizon Montagne Posée. Zot dir ki bann sistenm an plas pa for akoz en mank larzan, dimoun ki travay tro bokou akoz napa ase travayer, e osi bann prizonnyen ki rod tou pti fason pour fer drog antre dan prizon. In osi fer resorti pandan sa lanket ki prizonnyen Steve Khan ki ti reste Mont Fleuri ti pe enzekte eroin de fwa par zour. I ti mor avek en lenfeksyon leker an Zanvye sa lannen, aze 41 an. Pli boner, son bann fanmir ti ekoute letan son gran ser Lindy Orphée ti eksplike ki son frer ti annan de walkie-talkie ki mars avek lenerzi soler ki bann trafiker drog ti'n donn li pour li averti zot letan sekirite pe vini. Sa de walkie-talkie ti parmi bann lobze ki prizon ti donn son fanmir apre son lanmor. Fanmir in osi konplent an dizan ki en prizonnyen ki ti fer zot konnen ki Steve Khan ti'n ganny transfer lopital e ki zot pa'n zanmen resevwar en rapor medikal dan lakoz son lanmor. Ziz Renaud in dir ki pou konplet rapor sa lanket ver lafen Zen. Lakour Mazistra in rimann pour 14 zour en madanm Kenyen aze 31 an pour lofans lenportasyon drog kontrole. Zofisye Biro Antidrog ti aret sa madanm apre ki ti'n debarke erport abor en vol Ethiopian Airlines ki ti'n pas Latanzani. I ti annan anviron 210 granm sa ki lotorite i soupsonnen i eroin dan son posesyon. Sa biro i dir son larestasyon i rezilta sa bon kolaborasyon ant Sesel ek Kenya dan lalit kont trafik drog. Lanket pe kontinyen pour rod lezot asosye dan sa ka. Ebyen, se la kot bilten i terminen. Mon a remersye ou pour latansyon.